Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Паян пирӗн патра хӑнара Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ, филологи ӑслӑхӗн кандидачӗ Николай Осипов. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Николай Николаевич, пирӗн куракансем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр? Эпӗ хамӑр педагогика университечӗпе ҫыхӑннӑ ыйту. Пирӗн Чӑваш патшалӑх педагогика университетне Иван Яковлевич Яковлев ятне миҫем ҫулта панӑ. Ҫак ыйтӑва тӗрӗс хуравлакансене университет ӑсчахӗсемпе паллаштаракан кӗнеке парне. Кӗнеки мӗн ятлӑ? Кӗнеке «Ученые Чувашского государственного педагогического университета имени Ивана Яковлевича Яковлева». Питӗ кӑсӑклӑ ыйту. Чи малтан пирмата тӗрӗс хурава шӑнкӑравласа ҫитекенне ҫакӑн пек хӳхӗм парне. Телефон номерӗ вара яланхиллех экран ҫинче пулӗ. Алӑ 7 29 56 шӑнкӑравлӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ паянхи хӑнана хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, кӑҫал педагогсен ҫулталӑкӗ. Николай Николаевич, эсир педагог. Тата эсир пулас педагогсене хатӗрлетӗр. Хӑвӑрӑн та, паллах, хисеплӗ вӗрентекенӗрсем пулнӑ, пур та. Ҫавӑн ҫинчен калаҫасшӑн та эпир паян. Ҫавсем ҫинчен ыйтса пӗлесшӗн. Сирӗн чи пысӑк вӗрентекенӗрсем камсем пулнӑ пурнӑҫӑрта? Вот ӗнтӗ вӗрентекен те шкул саккинченех пуҫланать. Пирӗн пӗрремӗш... Тен ҫуралсанах пуҫланать. Тен ҫуралсанах пуҫланать вӑл килтен. Манӑн пӗрремӗш вӗрентекен Федор Тимофеевич Ярушкин пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ пире пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш класс таранччен вӗрентнӗ. Кайран пирӗн класс ертӳҫи Ершов Владимир Иванович пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ пире класс ертӳҫи пулнӑ, ҫав вӑхӑтрах тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентнӗ. Эсир хӑш тӑрӑхран хӑвӑр? Патӑрьел тӑрӑхӗнчен. Патӑрьел тӑрӑхӗнче Анат Тӑрмӑш шкулӗнче вӗреннӗ, ӗҫленӗ. Вот пирӗн чӑваш чӗлхипе литература учительне, учителӗ Ершов Владимир Иванович пулнӑ. Шӑпах вӑл вӗрентнӗ специальноҫа темелле пулнӑ, вӑл вӗрентнӗ предмета эпӗ суйласа илнӗ. Хам та чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ пулса тӑтӑм. Юлаш хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ педуниверситетра студентсене вӗрентетӗп. Вот ҫаксем унсӑр пуҫне пире ӗнтӗ аслӑ вуннӑмӗш вунпӗрмӗш класра Мадикова Мария Ильинична вӗрентнӗ чӑваш чӗлхипе литература учителӗ пулнӑ, унтан Чернышова Людмила Павловна. Вот вӗсем манӑн пулас профессине суйласа илме ҫул уҫса паракан ҫынсем пулнӑ, вӗрентекенсем пулнӑ. Вӗсене эпӗ тав тӑватӑп. Вӗсен вӗсем панӑ пӗлӗве малалла тӑсма тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне Николай Николаевич, пирӗн телекуравҫӑсем халех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те, малалла калаҫиччен ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Алло, итлетпӗр сире? Аха, эп ыйту ҫине хуравласшӑн. Итлетпӗр. Аха, Иван Яковлевич Яковлев ятне 1968 ҫулта панӑ. Тӗрӗс хурав. Тӗрӗсех эсир кам пулатӑр? Эпӗ Роза Александровна, Вӑрнар районӗ, Уйкас Юнтапа. Саламлатпӑр сире, ҫапла вӗт? Саламлатпӑр. Эп хам та ҫак института пӗтернӗ. Ҫак кӗнекене парнелетпӗр. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ӑна илме пултаратӑр. Сирӗншӗн ҫак аслӑ шкула пӗтернӗ ҫыншӑн вӑл паллах ӗнтӗ пушшех те кӑсӑклӑ пулӗ ҫак парне. Тепӗр хут калатӑп, Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурт. Николай Николаевич, пӳлтӗм эп сире. Тепӗр аслӑ вӗрентекенӗр ҫинчен каласшӑнччӗ. Тепӗр вӗрентекен ӗнтӗ вӑл Сидоров Николай Андреевич. Вӑл та Анат Тӑрмӑшри шкулта нумай ӗҫленӗ, Анат Тӑрмӑшӗнчех ҫуралса ӳснӗ. Вӑл пире шкулта черчени, труд, рисовани, тӑван ен культури предмечӗсене вӗрентнӗ. Вӑл та хӑйӗн мӗнле каламалла ҫак шкулта вӗрентнӗ чухнехи ӗҫӗ-хӗлӗ урлӑ тӑван ен культури предмечӗ урлӑ манӑн вӗрентекен пулса тӑрать. Мӗншӗн тесен эпир студентсене филологи пӗлӗвӗпе пӗрлех тӑван ен культури пӗлӗвӗ те паратпӑр. Ҫавӑнпа вӗсем манӑн ман шутпа чи ҫывӑх е вӗрентекенсем пулса тӑраҫҫӗ хальхи вӑхӑтра. Николай Николаевич, самана улшӑнать. Ҫавна май шкул пурнӑҫӗ те, педагогсем те улшӑнаҫҫӗ пулас. Пире, пирӗн ӑрӑва вӗрентнисем вӗсем улшӑнса тӑраҫҫӗ тем тесен те. Мӗнпе асра юлнӑ? Хӑш енчен эсир Пурнӑҫа вӗреннӗ вӗсенчен. Ман та ҫапла пуласчӗ-ха тенӗ. Ӗнтӗ ӗлӗкхи, ну ӗлӗкхи 20, 30, 30 40 ҫул каяллахи вӗрентӳ ӗҫӗ-хӗлӗ паянхипе танлаштарсан чӑнах та уйрӑлса тӑрать. Ҫав информацине мӗнле илесси, тӗрӗс илесси вӑл ӗнтӗ вӗренекентен те килет, вӗрентекентен те килет. А ӗлӗкхи вӑхӑтра вӑл ӗнтӗ мӗнле каламалла-ши, педагогсем вӗсем пӗлӗве ҫав тери хӑнӑхнӑ йӗркепе, ҫирӗп йӗркепе парса пынӑ, патшалӑх шайӗнчи стандартсемпе килӗшӳллӗн ҫавӑнпа та вӗсем ирттернӗ уроксем паянхи кун та куҫ умӗнче. Вӗсем каланӑ шухӑшсем, вӗсем вӗрентнӗ ӗҫ-хӗл вӑл пирӗншӗн ӗмӗр тӑршшӗпе тӗслӗх вырӑнне пулса пымалли самантсем пулса юлнӑ. Вӗсем предметсӑр пуҫне пурнӑҫа та вӗрентнӗ тем тесен те ҫапла Ҫапла ӗнтӗ, ҫапла. Вӗсем ак манӑн Владимир Иванович Ершов вӑл пирӗн класс ертӳҫи пулнӑ. Ҫак класс ертӳҫи икӗ ҫул кӑна пулчӗ вӑл, анчах та икӗ ҫул хушшинче эпир вӑл ертсе пынипе хамӑр шкулти ӗҫ-хӗлсӗр пуҫне тата тӑван тавралӑха тӗпчесси, района тухса ҫӳресси, ну, ҫав тери пысӑк интереспа кӑсӑкланса пире вӑл тӑван тӑрӑхпа паллаштаратчӗ, пӗчӗк кӑна тӗпчевсем, драма кружокӗ ертсе пыратчӗ. Ну, ҫав тери нумай панӑ вӑл пире хӑйӗн мӗн пама пултарнине. Тата урок тулашӗнчи ӗҫсем пуян пулнӑ, ҫапла вӗт? Тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ, унсӑр пуҫне обществӑллӑ яваплӑх вӗсем ҫинче пысӑк пулнӑ. Ҫапла, вӑл урок тулашӗнчи ӗҫсене ҫак шкулпа та ҫыхӑнтарнӑ, пурнӑҫпа та ҫыхӑнтарнӑ. Хамӑр йӑла-йӗрке, культура ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Вот вӑл тата шкулта хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн Анат Тӑрӑм шкулӗнче музей уҫнӑ, хӑй йӗркеленӗ. Ҫав музей валли материалсем пуҫтарнӑ, ҫав музее йӗркеленӗ. Вот ҫавӑн пек тӑван тӑрӑха юратма, хисеплеме, тӑван тӑрӑх пирки, тӑван тӑрӑх ҫинчен материал пуҫтарма вот ҫав ирттернӗ уроксенченех пуҫланӑ пулин те. Мӗншӗн тесен ҫак шкул тулашӗнчи урок хыҫҫӑн литература вӗреннӗ чухне калӑпӑр, чӗлхе вӗреннӗ чухне фольклор тӗслӗхӗсене халӑхран пуҫтарттаратчӗ вӑл. Вот ҫав материалсене ал ҫыру журналӗ туса кӑларса пынӑ. Унта халӑх фольклорӗн тӗслӗхӗсем пурте пур. Мӗнле калӑпӑр, пирӗн ялта, пирӗн таврара усӑ курнӑ ҫав тӗслӗхсемпе ӗлӗкхи вӑхӑтра. Кайран университета кӗнӗ чухне те, вӗреннӗ вӑхӑтра та кирлех пулнӑ ҫапла Вӗсене кирлӗ пулнӑ, вӑл мана та кирлӗ. Вӗсене ҫак вӑл ҫав журналсене, ал ҫыру журналӗсене хӑй вӑхӑтӗнче хальхи кун та, паянхи кун та студентсене те илсе килсе кӑтартать. Пирӗн тӑван ен фольклорӗ текен дисциплина пур. Ҫав дисциплина вӗреннӗ чухне эпир вӗсене студент ҫак ӗҫсемпе паллашатпӑр. Вӑл хӑй пурӑннӑ чухнех мана чылай ӗҫе хӑйӗн ӗҫӗсемпе, ҫав пуҫтарнӑ материалсемпе усӑ курма ирӗк панӑ та эпӗ унпа хӑй пурӑннӑ чухнех хальхи вӑхӑтра та усӑ куратӑп. Тата эсир те педагог ҫулталӑкӗ пулнипе ҫыхӑнтарса тӗпчеве кӗрсе кайнӑ. Шкулта пӗлсе ҫитейменнине вӗсен пурнӑҫӗнчи кун-ҫулӗнчи тапхӑрсене, ӗҫ-пуҫне тарӑнрах тӗпчеме кӗрсе кайнӑ иккен. Ҫапла ӗнтӗ, вӑл мӗнле каламалла, хамӑра вӗрентекенсене сума суни, вӑл пирӗн педагогика ӗҫӗ-хӗлӗнче кӑна мар, ытти ӗҫ-хӗлте те, ытти професси ҫыннисене те мӗнле каламалла, хӑйсем суйласа илнӗ профессипе ҫыхӑннӑ вӗрентекенӗсене сума суни, вӑл кӑҫал пирӗн чӑнах та Раҫҫей шайӗнче педагогпа наставник ҫулталӑкӗ пулнипе эпир вӗсен пултарулӑхне тата тӗплӗнрех тӗпчесси, вӗсен еткерне управа хурасси пирки те вот калӑпӑр Владимир Иванович Ершовӑн килӗнче пултӑм кӑҫал. Халь ӗнтӗ хӑй пурнӑҫран уйрӑлса кайни чылай вӑхӑт пулать. Анчах та унӑн килӗ хальлӗхе пушӑ пулсан та унӑн хӑй ӗҫленӗ вӑхӑтри пӗтӗм материал, пӗтӗм мӗнле каламалла, урок планӗсем, класс тулашӗнчи ӗҫсен схемисем, планӗсем, конспекчӗсем килӗнче архивӗнче учитель лабораторийӗ паянхи кун та тӗкӗнмен, ҫав тери лайӑх упранать. Вот эп вӗсене ӗнтӗ халь паянхи кун кӑҫалак шӑпах ҫуллахи вӑхӑтра отпуск вӑхӑтӗнче унӑн килӗнче пулса ҫав материалсене илсе килтӗмӗр ӗнтӗ, педуниверситета илсе килтӗмӗр, ак студентсене паллаштаратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене эпир опись туса хамӑр патшалӑх истори архивне парасшӑн. Унӑн Ершов Владимир Ивановичӑн ӗҫри, педагогикӑри пултарулӑхне, пултарулӑхӗн фондне тӑвасшӑн. Архиври ӗҫченсемпе калаҫнӑ, ну халь ӗнтӗ йӗркелесе ҫитерсе ҫавӑнта илсе каймалла. Унти материалсем ҫав тери пуян. Вӗсене калав фольклорпа, вӑрҫӑ темипе ҫак тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес, ну хамӑр ялти ялсенчи ҫынсен аса илӗвӗсем, вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсен аса илӗвӗсем, вӗсем ҫав тери нумай, калӑпӑр. Литературӑпа, чӗлхепе урок планӗсем вӗсем ӗнтӗ кивелмен те хӑшӗ-пӗрисем. Мӗншӗн тесен паянхи вӑхӑтра та чылай вӑл вӑхӑтри литература хайлавӗсем те шкул программинче пур. Мӗнле паха материал, ҫав тери паха материал. Хаклӑ вӗсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн. Паллах, управа хурасси эсир калашле, вӑл лайӑх, сӑваплӑ, кирлӗ тата кирлӗреххи, тен, эсир педагогика университетӗнче вӗрентнӗ май, пулас педагогсене хатӗрленӗ май, вӗсене тӗслӗх вырӑнне кӑтартатӑр-ҫке-ха вӗренӳ ӗҫӗнче, вӗрентӳ ӗҫӗнче. Тӗслӗх вырӑнне каш усӑ куратпӑр ӗнтӗ пирӗн педагогика университетӗнчи студентсем калӑпӑр краеведенипе те вӗренеҫҫӗ, методикӑпа та тата ытти предметсемпе вӗреннӗ чухне эпир вӗсемпе тӗслӗх вырӑнне усӑ куратпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи вӑхӑтра эпир ӗнтӗ, ну эпир кӑна мар, пурте вӗрентӳ ӗҫӗнче ӗҫре-хӗлре ҫак компьютер технологийӗсемпе усӑ курса ҫав тери нумай информаци илме пулать, анчах та вӗсем пурте тенӗ пекех пӗр евӗрлӗ. Интернетран уҫласа илеҫҫӗ те, калӑпӑр, презентаци тӑваҫҫӗ тата ытти те. Вӑл ӗнтӗ вӗсене ытлашши кӑсӑклантарма та пӑрахнӑ. Мӗншӗн тесен шкул вӑхӑтӗнченех усӑ курма пикеннӗ ҫак интернет уҫлӑхӗнчи материалсемпе. Ансатлӑха хӑнӑхрӑмӑр. Ансатлӑха хӑнӑхнӑ. Вӗсене вӑл ытлашши кӑсӑклантармасть е ытлашши куҫне уҫмасть темелле. Анчах та ҫак 30-40 аллӑ ҫул каяллахи шкулта ӗҫленӗ учительсем, вӗсем суйласа илнӗ предметпа вӗрентекен учительсем суйласа илнӗ ӗҫ-хӗл, вӗсем мӗнле ӗҫлени, вӗсем ҫавсене тытса пӑхсан, курсан, вӗсен куҫӗсем ҫав тери ҫуна пуҫлаҫҫӗ. Профессине те ытларах юратма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе эпир усӑ куратпӑр. Ун чухнехи вӗрентекен шкул ӗҫӗсӗр пуҫне тата кулленхи пурнӑҫа ҫырса пыма та вӑй ҫитернӗ, вӑхӑт тупнӑ. Тӗлӗнсе каймалла. Ун чухне шкулӗсем те вӗт-ха хутса тӑмалли шкулсем пулнӑ. Тен, учитель те хутшӑннӑ пуль, класа ӑшӑтасси пирки шухӑшланӑ пуль, нумай ыйтупа чупма тивнӗ пуль, вутӑ хатӗрлесси таранчченех. Анчах та ниме пӑхмасӑр пӗтӗм йывӑрлӑхсем урлӑ каҫса вӗсем тем тума та ӗлкӗрнӗ. Шӑпа ҫавӑн пек чӑнах та тӗрӗс. Калӑпӑр, Ершов Владимир Ивановичӑн килӗнчи архивӗнче эпӗ дневник тейӗпӗр ӗнтӗ. Дневник хӑй пӗр шкулта Комсомольски районӗнчи Чурачӑк шкулӗнче ӗҫленӗ чухне ҫамрӑк педагог туса пынӑ дневник. Унта Кун кӗнеки. Кун кӗнекин те, аха. Унта вӑл ҫак ӗҫлеме пуҫланӑ тапхӑрта ӑҫта мӗнле ӗҫсем тунине. Вот кунта самый интереслӗ, кӑсӑклӑ самант. Ҫак тапхӑртах вӗсем шкулта ӗҫленӗ вӑхӑтрах, калӑпӑр, яла ҫамрӑк специалист килчӗ пулсан, ӑна вӑл е ку ялти кирек хӑш яла кайсан та обществӑллӑ ӗҫсене хутшӑнтарнӑ. Вара унта ӗҫленӗ чухне вӑл Вӑл вӑхӑтра та общество знаний тепӗр ун пек пӗрлӗх пулнӑ. Общество урлӑ колхоз ӗҫченӗсем патне те тата ытти ӗҫченсем патне те лекцисемпе тухнӑ. Ҫав лекцисене хатӗрленнӗ материалсем халь те упранаҫҫӗ целый темиҫе папка таранчченех. Вот вӑл ҫак хаҫат материалӗсене пуҫтарса пыни те тата ытти те. Ҫав вӑхӑтрах ӑна ҫавӑн пек лекцисем вуланӑшӑн, халӑх хушшинче ӗҫленӗшӗн общество знаний текен пӗрлӗх хисеп грамоти те парса чысланӑ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ вӗсем общество ӗҫне ҫав тери хастар хутшӑннӑ, активлӑ хутшӑннӑ. Ялсенче, колхозсенче тӗрлӗрен ҫавӑн пек лекцисем ирттернӗ. Лекцисем ирттерни пӗрре тата ял хуҫалӑх ӗҫне те ачасемпе тан пӗрле хутшӑннӑ. Ҫав ӗҫ воспитанийӗ вӑл калама ҫук пӗлтерӗшлӗ. Эпир ӑна темле паянхи кун айккинерех хӑвартӑмӑр пулас. Тӗрӗсех ӗнтӗ, вӑл вӑхӑтра шкулсем, калӑпӑр, хӑйсем хӗллехи вӑхӑтри апат-ҫимӗҫ валли, столовӑй валли те тата колхоза ҫав тери пулӑшнӑ. Кунта унӑн ҫакӑн пек Владимир Иванович Ершов хӑй шкулта туса пынӑ альбомсенче вӑл кашни класс ертӳҫи, миҫе класс ертӳҫи пулнӑ, ҫав классемпе пуринпе те альбомсем туса пынӑ. Ҫав шкул тулашӗнчи ӗҫсене. Унта колхоза хӑмла пуҫтарма кайни таранччен, унта ӳкерчӗксемпе, сӑн ӳкерчӗксемпе веҫех пур. Вӗсем халӗ темиҫе альбом упранаҫҫӗ. Унта тата ытти ҫӗре кайнисем те, ҫӗрулми пуҫтарма кайнисем те, калӑпӑр, выльӑх кӑшманӗ лартма кайнисем, унта вӑрлӑх тумаллисем. Унта ҫав тери нумай. Вӑл ун чухнехи шкул вӑл тӑван ялпа, тӑван колхозпа ҫав тери тачӑ ҫыхӑнура ӗҫленӗ. Вӑл вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх академи драма театрне пӗр-пӗр спектакле килсе курассишӗн мӗнле тӑрӑшса ӑмӑртса ӗҫленӗ классем ҫӗрулми пуҫтарнӑ ҫапла вӗт. Ак мӗншӗн ун пирки ас илтӗм-ха. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ман пата килсе пачӗ йыхрав хучӗ. Ҫакна эпӗ кӑларӑм ӗҫленсе кайиччен ман ыйтӑва хуравлакана парнелетӗп ҫак йыхрав хутне. Сезон уҫӑлать. Миҫемӗш сезон уҫӑлать Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче. Ҫавна пӗлесчӗ пирӗн. Кам чи малтан тӗрӗс хурава шӑнкӑравласа ҫитет, тепӗр хут калатӑп, ҫак йыхрав хучӗ. Паян эсир ҫӗнӗ вӑхӑт, ҫӗнӗ ӗмӗр педагогисене хатӗрлетӗр. Вӗсем ыран шкула каяҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнӗ ӑрӑва, тата килекен ӑрӑва воспитани памалла. Мӗн хӑватӑр вӗсен ӑс-тӑнӗпе чун-чӗрине? Мӗне мала хуратӑр? Вот хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ҫамрӑксене учительсене, пулас учительсене хатӗрленӗ вӑхӑтра пирӗн ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗх ҫине пусӑм тума тивет. Историне лайӑх пӗлни, хӑйсене вӗрентнӗ, вӗсене вӗрентнӗ, хӑйсене вӗрентнӗ учительсен тата маларахри ӗҫне-хӗлне лайӑх пӗлсе, ҫак хӑйсен суйласа илнӗ профессин историне лайӑх пӗлсе, традицисене лайӑх пӗлсе паянхи вӑхӑтра ҫамрӑксем патне тухасси. Мӗншӗн тесен хамӑр историне, традицисене, вӑл професси традицине те пӗлни вӑл ҫав тери кирлӗ. Мӗншӗн тесен чылай чухне ӗнтӗ халь асӑрхама пулать, вот эпир пурнӑҫ юххине пурнӑҫ юхӑмне ӗлкӗрсе пырас тесе чылай чухне калӑпӑр профессирен тепӗр профессине куҫса сиксе ҫӳресси вӑй илчӗ ҫавӑнпа та ҫамрӑкранах хӑйсен профессийӗ кирлине туйса илсе хӑнӑхтарса вӗсем чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ профессине суйласа илнӗ вӗрентекен вӑл чӑннипех те пысӑк пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулнине ӗнентерсе кӑтартса ҫак хамӑра вӗрентнӗ ӗҫ-хӗле ӗлӗкхи традицисене тӗпе хурса суйласа ҫавӑн пек хӑнӑхтарса пырасси. Сирӗн пата ҫулсерен миҫе студент вӗренме килет? Чӑваш тата вырӑс уйрӑмне вунпилӗк студент кӗретлӗ очно уйрӑма вӗренме килет кашни ҫулах. Вунпиллӗк. Педагогика институчӗ теттӗмӗр ҫапла ведь институтра тата Ульян ячӗпе хисепленекен университетра чӑваш уйрӑмӗнче ҫитмӗле пилӗкшер ача илме, илнӗ вӗренме. Вӗсем пурте ӗҫлӗ пулнӑ. Вӗсем никам та ӗҫсӗр юлман. 75 ҫулсерен. Халь роботсем йышӑнман вӗт-ха ҫав вырӑнсене. Ӑҫта ҫухалчӗ? Мӗншӗн ҫак пек сахал студент илетпӗр? Вӑл мӗнрен килет-ши ӗнтӗ? Кунта ӗнтӗ вӑл шкулсенчи ӗҫ вырӑнӗсенчен те килет пуль. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра мӗнле каламалла-ши, шкулсенче пысӑкрах классем те пур пуль, ҫавӑнпа сахалрах кирлӗ пуль шкулсенче. Ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑкӗсем ҫак шкул ӗҫӗ-хӗлне унти лару-тӑрӑва кура, может, ӗҫлеме каясшӑн мар, ҫавӑнпа та ҫавӑн пекрех ыйту пуль. Сӑлтавсем нумай пуль. Телеграфҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те кӑларӑм вӗҫлениччен итлесе пӑхар. Ырӑ кун сунатпӑр сире, итлетпӗр. Ырӑ кун сунатпӑр сире. Эсир хурав парасшӑнччӗ-ши? Эпӗ-ха хурав парасшӑн. Эсир эсир панӑ ыйтупа Чӑваш академи тӑрать театра Чӗрте ултӑ ҫул хӑйӗн мӗшне сезона уҫать. Эсир кам пулатӑр? Эп Иванов Юрий Алексеевич. Сирӗн пата ҫак йыхрав хутне ҫитересчӗ Николай урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр. РСФСР тава тивӗҫлӗ ӳнер ӗҫченӗ Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалласа ирттерекен уява йыхравлаҫҫӗ сире Чӑваш академи драма театрӗнче. Халь ӗнтӗ пирӗн эфир вӑхӑчӗ нумаях юлмарӗ. Мӗнле тӗпчевпе ӗҫлетӗр юлашки вӑхӑтра? Юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ хамӑрӑн тӗп чӑваш литератури паянхи сӑн-сӑпатне сӑнаса пынипе пӗрлех ҫак хамӑра вӗрентнӗ учительсен еткерне пухса вӗсен ӗҫне-хӗлне паянхи ӑру, килес ӑру валли кӑтарту хатӗрӗ пек, калӑпӑр, кӗнеке пек хатӗрлесси пирки ӗҫлетпӗр. Кӑҫалхи вӑхӑтра Николай Андреевич Сидоровӑн хӑй вӑхӑтӗнче «Авангард» хаҫатра пичетленнӗ ӗҫӗсене пуҫтарса Николай Сидоров педагог ялкор кӗнеке кӑларма хатӗрлесе Ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Николай Николаевичӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗсемпе тӗплӗнрех паллашас тесессӗн Тӑван Атӑл журнала ҫырӑнса илӗр, вуласа пырӑр. Унта номерсерен унӑн тӗпчевӗсем пичетленеҫҫӗ. Сывӑ пулӑр. Ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр сире. Тепре тӗл пуличчен.